juga Mas Bro, harus wajib kita Mas Bro, yang banyak Mas Bro. Kebun Sadang.
bro. Hasil memancing kita mas bro, lumayan nih, banyak mas bro. Dapat ekor mas bro. Oke, mantap mas bro. Oke mas bro, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa bila suka dan video ini like, komen, dan subscribe. Jumpa lagi di video kita selanjutnya, insya Allah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.